Balik lagi di Rolling Devil TV. Masih di apa, Doks? MCU? MCU kok. Ini kwa bukang MCU sekarang. Ini depe istilah bukang apa? DC, DCU. DC apa? Apa? Doctor Strange. Disney Cinematic Universe. Kalau Disney Cinematic Universe nanti Yang itu sama Doctor Strange mau lawan Elsa. Ah, iya, iya, multiverse itu. Ngana kira di Iya, lantaran kira Frozen nya kuat. Antara ini apa? Semua Disney semua beli, Fox Disney beli itu. Elsa itu ada kekuatan. Iya, semua jadi Disney sekarang, Disney Cinematic Universe sekarang. Iya. Ntar ini cerita di balik layar begitu. Jadi sekarang torang membahas tentang film Doctor Strange yang paling baru da keluar ini. Multiverse of Madness. Iya. MoM, Doctor Strange MoM. Oke, jadi sebelumnya torang kasih spoiler alert dulu bagi yang belum bauni Doctor Strange, lebih baik skip nih video karena torang akan bahas ada spoiler, spoiler bertebaran di sini. Jadi Iya, betul sekali. Kalau belum nonton mending skip karena ngoni akan berkurang ngoni pe sensasi menonton kalau ngoni so kena spoiler. Oke, lanjut. Menurut kita itu film bagus sih, cukup menghibur. Cuman memang ada beberapa poin yang agak kurang. Tidak punya kok, berat sekali kok ini. Mar secara Lu orang Marvel memang tuh. Keseluruhan bisa, menurut kita bisa dibilang itu film berhasil sih. Kenapa bisa dibilang berhasil? Karena dia bawa formula baru di MCU. Ini kan film pertama di MCU yang ada nuansa horor. Ah, iyo. MCU Iyo, komang. Yang selama ini torang tahu family friendly, Ini memang horor banget ini memang. Terhadap Aduh, memang. Audiens menengah, Iya. Audiens anak-anak. Ini Punya ramah dang di film-film ceria. Kita bauni deng kita pe maitua, kita Tapi di sini ada unsur horor, ini baru pertama sih. Kita pe maitua bilang begini pa kita, "Kak, ini tong sama deng bauni film horor, ini bukan film Makanya ini." Kita mau potong ini begini. Jadi Marvel sebenarnya Maunya apa? Dia, nyanda begini, dia kan tahu siapa itu aktor yang Scorsese ka sapa so itu, kenal ndak tu opa tua, opa tua itu? Nah, dia kan sempat apa tuh pa Marvel? Marvel itu bukan film. Apa Marvel itu taman hiburan, dia bilang tuh. Taman hiburan apa macam itu? Nah, makanya dulu dong pikir ngana kalau bauni film Iron Man, film apa semua sama di formula. Iya. Superhero sama semua. Sama. Jadi dong bilang film bukan film kata itu dong. Cuma begitu-begitu semua. Iya, sama cuma semua. Jadi mungkin ini Marvel mulai, ya, dia menerima kritik. Ngoni bilang torang playground, ngoni rasa di playground. Dia mulai menerima kritik itu. Marvel mulai jadi ibarat begini. Marvel so bukan film superhero lagi. Contoh, Black Widow film agent rupa James Bond begitu toh. Iya, iya, iya. Ngana bauni Doctor Strange sekarang film horor, toh. Ngana bauni film, nah, ngana bauni film Iya, dukun. Santet. Iya, jadi dang, dorang so pake bagitu dang, rupa film Eternals tuh, film yang salah satu Eternals yang dorang mau angkat adalah dong pe kritikan, oh, Marvel itu terlalu banyak CGI, green screen, blue screen. Napa dong undang tuh yang salah satu dapa Emmy ka apa tuh, memang dia syuting di tampa, dong cari tampa. Jadi begitu dang, Marvel. Cinematic banget sih. Dong so mulai main-main begitu. Lanjut ke poin ngana ulang, Doctor Strange. Jadi gimana? Horor apa? Itu sih, maksudnya dia kan membawa formula baru di MCU dan menurut kita cukup berhasil. Ndak fail banget dang. Meskipun memang ada beberapa poin yang bisa dibilang kekurangan, tapi secara keseluruhan Doctor Strange cukup bagus sih. Karena dia kan tuh dong ambil siapa ya? Sam Raimi depe apa ya? Director atau apa ya? Karena kan itu biasa deng film-film horor deh kuat tuh dia. Jadi ya. Dia so dapat depe jiwa di situ dang. Terus apa lagi yang bisa ngangkat kira-kira Doctor Strange ini? Kalau itu, kalau depe plus point itu sih dia pe plot cukup padat sih, bisa dibilang padat karena dia depe pacing cepat tuh film. Ndak banyak was was was, langsung action, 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 action. Iyo, sampai habis. Depe plot padat dang, bisa dibilang cukup padat dan berhasil dieksekusi dengan baik sih. Jadi nanda ada momen torang kayak Tabadiam. Tabadiam, batunggu dialog yang terlalu sebenarnya ndak perlu. Nah, di situ sangat sangat ndak ada bisa dibilang. Bahkan kan tidak siap untuk depe action yang baku sambung terus. Itu menurut kita plus point sih. Terus dia yang tadi depe aspek horor yang dibawakan dengan cukup berhasil, terus dia pe scoring sih, depe audio, depe back sound segala macam itu terrifying sih, berhasil Cuman bikin takut orang kita sih. Iyo, mar itu memang itu baru kita takut, apalagi depe scene yang dorang baku kejar di lorong dan Di lorong, itu. Nah, itu. Anjir, kita bilang film horor ini. Sama deng WandaVision depe makhluk setan dang yang kita di situ baru sampai kita bilang di kita minta baru ini kita bauni Dokter Strange tako. Dokter Strange tako tuh di situ. Eh, cepat jo, cepat jo. Memang dari sadis itu tuh. Nah, kalau yang tadi kita bilang ada beberapa poin yang cukup kurang, itu menurut kita depe aspek sama kayak di Axel pernah di video sebelumnya dia bilang depe multiverse itu, depe konsep multiverse kayak kurang digali sih di situ. Kurang digali, jadi nyanda hence the name Multiverse of Madness dang. Di situ depe multiverse kayak, oh, cuma begini dang. Ya, kayak ada kurang no menurut kita. Justru lebih banyak digali itu depe konflik antara Doctor Strange dengan Wanda, which is nyanda salah. Kalau menurut kita depe judul salah, bagus Wanda in the Multiverse of Madness. Itu dia, itu dia, itu dia. Oh, itu trailer. Iya, trailer kan, itu trailer kan. Doctor Strange. Iya, trailer Doctor Strange, dia ada post credit scene-nya No Way Home tuh. No Way Home itu trailer. Itu no kita maksud itu. Oh, iya. Karena kita nonton itu, jadi kita pikir dia deng Wanda ini mo baku bantu mo lawan depe, iya, tahu, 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 arah, iya. Jadi kita bilang, "Oh, keren ini karena dua penyihir ini mo baku hantam deng satu ini." Oke, oke, iya. Ya, karena ngana lihat dari post credit scene itu, ngana merasa menurut ngana depe plot nanti akan jadi Doctor Strange yang di universe utama, dia sama dengan Wanda lawan Doctor Strange dari universe lain yang jahat. Iya, itu kita maksud. Oh, iya, itu, iya, itu. Iya. Karena kan kita nintau depe alur bagaimana cerita ini, karena orang awam tuh ini tuh bercerita. Sudah. Kita pe bauni tadi, hah? Kenapa jadi Wanda depe musuh utama? Nah. Padahal Wanda kan kita tahu Wanda bae, bae, bae itu dia. Sudah pertama Doctor Strange datang minta bantu apa. Ya, ternyata kote memang dari awal dia dorang da lawan pa Wanda, karena yang mo rebut tu monster-monster itu kan Wanda, Wanda yang beking tuh mo rebut tu kekuatan dari tu si anak itu. Memang bangsat juga si Wanda ini, cuma gara-gara dia mau punya anak. Ngapain ngana musti pigi di multiverse? Kawin saja, toh, ewe-ewe dapa anak sudah kelar kok. Jang usah kasih kacau multiverse cuma perkara anak saja, Tuhan. Eh, Wanda, kalau nonton, ingat Wanda. Wanda, Wanda, Wanda. Cik Wanda. Ini ngana membawa, ngana pe point of view ini bagus sih, karena ngana membawa point of view banyak orang yang tidak tahu tentang ni cerita yang juga banyak kita temui di kayak di Twitter, di Instagram dan di TikTok dan lain-lain yang punya point of view sama dengan ngana. Terus yang kedua itu Jangan terlalu banyak orang langsung depe cameo sih. Semua ambil torang pe poin, jangan terlalu banyak. Jangan terlalu maruk semua. Langsung mau ambil semua poin, torang habis poin. Ya ndak, kita ini ada poin sih gitu. Oke, mau aja. Depe cameo yang ya meskipun memang dorang cameo sih. Siapa depe Mar cameo? Menurut kita yang ini spoiler aja, yang Illuminati, yang dorang Iya, Fantastic Four, Mister dorang apa? Fantastic, baru Black Black Bolt, Carter, Captain Carter. Captain Carter. Meskipun dorang ya oke lah cameo, cuman kayak terlalu kegampangan ndak sih dorang mati? Iya no, maksudnya masa segampang itu, apalagi dorang Illuminati toh. Nah, maksudnya kok gampang sekali. Dorang kayak dorang harusnya lebih ada perlawanan yang signifikan yang begitu, dorang, maksudnya dorang setidaknya kalaupun dorang melendong, kalaupun dorang kalah, ya Wanda parah dong gitu dang, menurut ini kita. Dorang kalah kok Wanda masih boleh mau ini dang. Yang kayak paling, yang Wanda paling solo the first memang. Iya no, maksudnya Wanda solo aja dorang semua dong pe mati le mengerikan semua kayak. Iya, iya sih. Ini siapa, Black Bolt yang diagung-agungkan Fantastic Four ini, nggak tahu Black Bolt ini sekali bicara bisa membunuh pa ngana. Mulut yang mana? Tatutu dia mulut. Ah, terus goblok, itu sih goblok. Meskipun ya oke lah bisa diterima itu cameo. Cuman dorang pe depe eksekusi menurut kita agak kurang di situ sih. Harusnya dorang lebih bisa ada screen time. Karena memang betul kita memang nyanda mengerti tentang apa Marvel ini. Cuman pada momen itu dang, karena kita tahu dorang ini orang-orang yang kuat, kita harap ada perlawanan-perlawanan yang memang luar biasa. Justru depe klimaks baku hantam memang di situ. Nah, iya, iya, iya. Nah, karena ini kita dari kita ada pemikiran tong potong. Jadi begini, ada satu hal yang kita mau jelaskan, kote. Marvel itu tipikal yang PHP dang. Memang begitu, rupa di apa sih? Mar, sering sih, bisa sering. Mar giliran dia beking, jadi. Jadi contoh begini, misalnya begini. Ngoni mungkin so multiverse ini, dia so tease dari zaman Spider-Man tuh. Oh, kita lupa sih exactly. Yang apa dang? Mysterio itu dang. Mysterio, ya. Oh, iya, iya, iya. Oh, so multiverse is real, toh? Spider-Man 2, ya. Nah, dia so tease dari situ. Torang so, "Uh, multiverse kote betul." Ah, PHP. Ternyata kote nyanda. Ni Mysterio ternyata bukan dari multiverse. Ternyata ya dia Iron Man pe apa-apa segala begitu, toh. Baru ada le banyak yang apa begitu lagi, rupa apa? Ini pokoknya Marvel rupa mau bikin begini, oh, ternyata tuh yang begitu. Jadi takutnya, kita takutnya Illuminati le begitu. Toh. Maksudnya? Jadi, dorang bikin begini, ya kecewa kok. Ternyata kote nanti di project berikut, entah di film apa dang, mau ada Illuminati benar-benar dang, yang benaran yang Illuminati, benar-benar Illuminati, yang dorang memang itu sih kalau dari kita, tapi kalau dari harapan sih itu bagus begitu. Pe pembelaan ke kita pe pendapat sendiri, akan ada Illuminati di universe utama. 616. Ah, iya, iya, iya. Jadi nanti akan, ya akan terbentuk no Illuminati di Ah, mungkin kalau so ada begitu, makanya nanti dorang mungkin Marvel akan fokus depe di situ, dorang akan Potong, potong ulang. Cuman kita, kalau dari kita pribadi tentang Illuminati ini di tong pe universe pertama yang bilang, kita agak khawatir sih. Karena? Karena begini. Black Panther so mati. Dalam artian kehidupan nyata. Iron Man so mati, coy. Agak dua sosok ini yang kayak, Iya sih. Aduh, yang sentral. Sayang sih, sapa sih mo ganti pa dorang di Illuminati? Kalau yang lain masih ada sih, Doctor Strange, X-Men. Maksudnya ganti apa? Ganti apanya ini? Ganti Kan di Illuminati itu depe anggota itu Black Panther sebenarnya anggota. Salah satu. Black Panther dengan Iron Man. Cuma kan kalau yang versi Doctor Strange kata dong ganti pa Reed Richards deng. Cuman ya entah, mungkin Marvel mau menemukan cara. Cuma kalau dari kita pribadi agak sayang dang si Black Panther ini so mati lebih dulu sebelum ada Black apa ini Illuminati muncul. Ya, oke, sedangkan lanjut. Paul Walker mati aja dong masih boleh pake CGI. Oh iya, ya mungkin juga kan. Ya, mungkin juga. Itu? Oke. Oh iya, karena le Marvel da klaim, dorang bilang dorang nya mo recast Black Panther. Iyalah, pasti. Ya. Itu torang bahas di video lain. Iya, iya. Torang bahas di video lain. Torang berteori tentang film Black Panther. Lanjut ke poin-poin yang kurang lagi apa? Sudah tadi apa yang cameo, terus cameo kurang. Yang dia, ini menurut kita memang sih depe eksekusi horor bagus. Cuman Marvel terlalu masih menahan diri di dorang harus PG-13 ini. Harus PG-13, harus family friendly. Jadi welcome to DCU. Disney ada scene-scene yang selama dia Disney Cinematic Universe susah nggak mau dapa. Iya kan, betul. Ada scene-scene yang menurut kita ya udah se violence jo dang, se full dang. Oke, oke, kita potong lagi. Kita potong lagi. Berdarah-darah memang, berdarah-darah ya udah berdarah-darah jo no. Kita potong lagi begini. Jadi itu depe filter Disney toh, belum. Cuman Disney dulu sudah, kalian jangan ada tuh horor-horor. Nah, Disney sempat berubah ini yang Disney Hotstar sekarang, so ada agreement. Ngana kalau mau mendaftar, ngana dulunya ada ngana itu umur berapa. Sekarang so ada umur. Jadi so boleh. Mulai ada momen di mana Deadpool maso Disney. Disney. Deadpool ya, ya mungkin Deadpool PG-13 gila soalnya. Nah, jadi dari segi Marvel, let's say PHP lagi lah. Kembali ke poinnya kita pe tadi. Marvel suka sekali PHP toh. Nah, bayangkan ternyata dari PHP itu dong bikin jadi bagus dang. Nah, ternyata dengan ada hadirnya Blade semua muncul, vampir masa PG-13 ya mungkin toh. Deadpool 3 nanti dong bilang tetap apa toh, rated R dang. Jadi yang ta pe poin adalah ini Marvel Cinematic Universe, MCU ini memang rencananya mau ke situ dang. Jadi harapnya ada jalan, ada jalan mau ke situ. Jadi so ada pembicaraan so dorang deng itu. Oke, oke. Terus, jadi terus? Makanya so ada umur begitu. Itu sih kalau menurut kita. Jadi menurut kita depe berkelahi juga kayak rupa kurang gitu. Iya, kembali ke poinnya Ido, andaikan ini bisa digorekan semacam Deadpool, mungkin. Kayak depe berkelahi. Ini spoiler alert lagi, ini kayak scene siapa? Captain Carter mati itu. Iyo, maksudnya ndak dilihatkan yang dia depe tabla itu dang, cuma tahu. Kita pas adegan diperlihatkan lebih wah sih. Kita pas adegan finish him, itu ta pe pikiran finish him dang Kung Lao potong badan. Iya, wih, itu kan itu kalau diperlihatkan akan lebih wah sih. Cuman kembali lagi ke preferensi. Karena torang suka film begitu, torang berharap begitu. Iya, nah betul. Ada orang yang mungkin preferensi sih. Yang sampai situ ya, so boleh, ya udah sih. Ada orang yang justru bahkan yang di kemarin aja itu so berlebihan menurut. Iya, menurut ada yang begitu, ada yang begitu. Cuman kita masih rasa kesal itu yang ada bilang, yang dorang Illuminati itu. Maksudnya kan tinggal dua nih yang terakhir, Captain Marvel deng itu, Captain Carter. Dong pe bakalae deng itu Captain Marvel cuma sama deng da senter, pa. Seng, cuma seng, seng begitu. Kong habis itu, apa kata? Captain Carter da bakalae deng dia, so mo Captain Carter so mo tunjukkan kata depe ini kata, kita tidak semudah itu kata. Ya, itu kalau so mati bagaimana le kok? Itu kalau explain in Mobile Legend terms, itu masih level 5 so solo lord. Itu dorang goblok. Itu request backup, lima orang datang, mar masih level 5 samua, so solo lord. Lord menit 18 lagi. Itu nah kita, aduh, kita kurang nah, kita rasa kurang. Kita aja yang bukan penikmat Marvel sampe tau-tau, maksudnya awam lah gitu. Pasti kita rasa kurang. Iyo, pasti rasa kurang. Pokoknya dari awal dia pe bakalae yang dorang, dia serang kamar Taj begitu dang. Dari awal kan dari situ toh. Sampe di ini, duh, kurang kita rasa nih. Kurang sekali. Kong dikalahkan, bukan dong kalahkan pa Wanda dang. Depe konklusi. Dong bagi di heart pa Wanda. Dong pe konklusi pukul di hati. Dong bagi di heart pa Wanda. Luluh Wanda langsung bunuh diri. Abis perang, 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 depe plot dang padat di perang, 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 action, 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 depe terakhir. Kalau bukan karena mati baku pukul, cuma dong bagi di heart. Ya Allah. Depe ending. Cuman menurut kita itu ndak fail sih menurut kita. Karena? Maksudnya bagaimana mau jelaskan nih? Maksudnya meskipun dang depe ending mungkin nyanda jadi baku pukul terus sampe ending, depe ending justru damai, tentram, pukul di hati, kena di hati. Mar menurut kita masuk sih justru. Tetap masuk dang, depe eksekusi ending itu tetap bisa diterima sih menurut kita. Karena nyanda fail dang. Boleh lah, kita masih, ya, it's okay lah kalau begitu. Cuma nah, bagaimana kalau menurut ngoni? Enjoy atau apa? Menurut kita itu film enjoyable sih. Iya, iya. Kalau maksudnya masih bisa enjoyable dang. Tetap menarik, tetap menarik, tetap seperti Marvel pe film-film sebelumnya, ada depe kurang-kurang, mar tetap bagus begitu. Setidaknya top 10 lah kalau kita sih. Top 10 mah MCU movie sih. Boleh, boleh. Masuk top 10 lah kalau menurut kita. Kalau dari ngoni bagaimana? Kalau kita sih itu kita bilang, maksudnya masih masuk apa? Dekat. Oh iya, iya, sorry, sorry. Kalau menurut kita sih masih masuk. Itu masih masuk sebagai orang awam yang menikmati film-film Marvel. Depe Marvel pe packaging di satu film dang tetap tidak lepas dari depe film-film lain, depe action dapat juga begitu kan. Apalagi dengan warna yang baru, horror, itu yang paling kita notice sekali tuh, itu depe horror itu dia. Horror itu. Maksudnya apalagi tuh karena tahu tuh waktu sapa kata tuh Profesor X dang da masuk ke dalam Wanda pe itu, dia da tarik pa Wanda dari reruntuhan, kong tiba-tiba asap merah, kong muncul Wanda sama deng iblis dang kase patah depe leher gitu, lebih sama deng Green Reaper itu loh. Kita pas adegan itu, kita so semacam feeling dang. Mau mati dia ini. Dia mau se kalah ini. Karena kita so pernah baca Deadpool Kill the Universe tuh. Oh, exactly like that tuh depe cara babunuh tuh. Ngana mau bage di pikiran pa kita, kita bage bale pa ngana. Jadi kita tahu, nah, nya mungkin nih Xavier mau berhasil. Betul, no? Betul, no? Mar. So kalah buku-buku kok dia. So kalah buku-buku, so parah, iyo. Lord level 18. Iyo, hele ngana masih muda, belum tantu le ngana mo menang lawan pa dia, les tu, kang. Entah di komik ni Wanda kalah pa sapa, nya. Jadi Doctor Strange tuh mungkin bisa kalah pa dia. Kalau di komik ada sih yang lebih kuat dari dia. Sapa? Di mana? Sapa? Kalau di komik ada beberapa karakter yang bisa se kalah pa dia. Mar kiapa depe kuat begitu? Kita setelah lihat film ini, kenapa waktu dia lawan Thanos kok jadi lemah sekali, bangsat? Cuma di MCU untuk saat ini sejauh ini bisa dibilang dia yang paling kuat sih. Iya. Mungkin rupa ngana pe pertanyaan. Kiapa dia di Endgame nyanda segitu dah? Iya, kalau misalnya dia pun, kita rasa dia pun lawan Thanos sendiri masih belum menang. Bisa. Dia. Sebenarnya bisa. Ada scene di mana dia da lawan pa Thanos, Thanos harusnya kalah di situ. Oh, yang dia ada ini kan. Cuman Thanos ada backup, minta backup. Ada backup, request backup yang ada tuh orang-orang ini, bage biar ada sih sebenarnya itu, karena dia so ndak peduli dengan depe orang-orang. Oh, itu yang rudal da serangan itu kan membabi buta, kenapa depe orang sendiri pun kena. Cuman demi menyelamatkan depe diri sendiri, dia pake serangan itu dang. Kalau dia ndak pake itu, dia kalah pa Wanda. Wanda satu di end ini, so ke Endgame ini. Wanda satu-satunya yang bisa se ancor depe pedang loh. Iya, Iron Man, Thor, Captain America, tembak itu malendo, ndak ancor. Justru Captain America pe shield yang ancor. Wanda cuma pake Usia Wanda waktu bola Rasengan. Usia Thanos waktu itu pas bakalae deng Wanda bukan suruh serang tembak ke bawah, bukan, cuma bilang, "Pikirkan ngana pe anak, Wanda." Iya, harusnya begitu. Masalahnya di situ event itu belum. Iya, cuma jokes. Sekarang kita mau bahas ke yang Felix bilang tadi, dia sempat da kasih perspektif dari orang awam. Itu juga yang banyak kita temui setelah kita habis Oh, yang mana, yang mana yang tentang Doctor Strange mau bersama dengan Wanda mau lawan depe itu? Iya. Ternyata Wanda dia pikir bae-bae, ternyata nya bae-bae. Ada banyak yang kita temui orang yang bisa dibilang kecewa dengan ini film karena berharap seperti itu. Iyo, depe plot nyanda sesuai dengan yang dorang harapkan. Menurut kita, banyak orang salah tangkap dengan ini Doctor Strange Multiverse of Madness ini. Banyak orang pikir itu adalah lanjutan dari Doctor Strange 1. Just because depe judul Doctor Strange 2. Iya. Multiverse of Madness. WandaVision in the Multiverse of Madness, lantaran lanjutan dari Wanda. Yang harus orang pahami adalah Doctor Strange Multiverse of Madness ini adalah direct sequel dari WandaVision seri, WandaVision series itu. Karena ini kan universe kan. Iya, kita nyanda bauni kok WandaVision. Nah, ini kan universe besar tuh. Jadi dia bukan satu film Captain America 1, 2, 3 harus itu yang terhubung. Jadi dia bisa dari Captain America 1 ke 2 terhubung ke Misalnya Wanda, Spider-Man. Spider-Man, contoh. Baru Spider-Man terhubung ke Black Panther, baru terhubung ulang ke Spider-Man, Captain America 3, begitu. Karena ini kan satu universe besar. Nah, menurut kita banyak orang yang mungkin gagal paham di situ, jadi dorang Kalau Doctor Strange ya dengan Doctor Strange, begitu dang. Kalau Spider-Man ya dengan Spider-Man, begitu dang. Ini Wanda ini sapa? Kiapa dia tiba-tiba ada di Doctor Strange? Perasaan Doctor Strange satu pe ending nda begini ya, itu. Jadi itu sih yang mungkin Nah, itu orang awam kan begitu toh, orang awam kan pasti harus pahami bahwa depe konsep begitu. Jadi ngoni musti bauni setiap film Marvel yang keluar kayak Wanda itu kan juga. Kalau menurut kita lebih ke kalau ngoni mo suka mendapatkan experience yang bagus dang, yang benar-benar ngoni mengerti, ngoni bauni no. Kalau ngoni cuma for fun-fun ya nya apa-apa sih ngoni. Iya, sebenarnya nggak apa-apa juga. Kalau ngoni penasaran aja kita maksud toh dengan depe alur cerita. Suka mau paham depe alur cerita, sebaiknya Google aja how to watch Marvel in chronological order, sudah. Nah, ada itu dong, se tunjuk pertama nga bauni apa, nga bauni apa. Kalau di Disney Hotstar ada depe playlist. Iya, ada depe playlist. Ada depe playlist. Jadi sampe itu terhubung dang, sampe Iya, dong se tunjuk ngana bauni ini, ini dulu, ini bukan sesuai daftar, bukan sesuai tanggal rilis film. Ah, iya, iya, sesuai waktu apa maksudnya? Kronologi no. Oh, kronologi film yang alur cerita di film itu. Ada film yang abis, misalnya tuh depe film pertama itu ngana bauni dari apa kote, Carter, Agent Carter, Agent Carter, toh, misalnya. Malah Agent Carter ini so keluar 2000 berapa, padahal ada film-film lain yang dulu keluar dari dia. Cuma dia paling pertama musti bauni, bukan, jadi bukan berdasarkan tahun keluarnya ini, tapi memang depe timeline di film Timeline di film itu, iya. Sama dengan nih yang ini, no, dong bilang ini yang Doctor Strange yang baru ini ternyata kote dia tasambung bukan dengan No Way Home, tapi dengan tu Wanda yang series itu, WandaVision series itu. Oke lah. Baru apa lagi? So di mana kote tadi? Torang bahas di ngana, masih ngana, ngana pe poin-poin apa? Nga pe suka tadi sudah bahas, nga pe negatif sudah. Samua tu so bahas tadi, kita pe suka apa, kita pe horor-horor samua sudah. Sudah, so samua itu torang da bahas. Oke, jadi seperti itulah dia tentang tong pe review singkat. Jadi torang so bahas samua ya tentang apa yang torang rasa wah di situ dengan torang rasa kurang. Menurut ngoni, depe ending memuaskan atau nda? Kurang sih kalau kita ya, karena yang kita harap mungkin karena dari awal kita rasa kita pe pemikiran gore yang begitu-begitu dang, kong ternyata dia pe bakalae cuman sama deng tembak-tembak laser. Jadi kita kurang, apalagi ya, tapi kita paling yang jump scare itu di scene yang dong da tutup pintu, kong dong Wanda kan setiap lia pintu dia pukul kasi hancur tuh. Ada tu pintu terakhir dang. Kong dia tiba-tiba muncul. Dia tiba-tiba muncul. Yang kita paling rasa goblok itu ngapain dong tunggu begitu dang? Kan dong ada tunggu itu toh. Ya, kalau torang mo bicara tentang logika normal begitu banyak sih sebenarnya. Iya, yang maksudnya sebagai penonton, salah dang, tapi penonton pe gregetan di scene itu dang, yang dorang dapat dang di dorang bikin harusnya kan lari aja begitu, nya usah ngana tunggu dia mo muncul ka nyanda. Eh, kong tiba-tiba dia muncul. Ah, itu komang jump scare for kita. Begitu. Kalau menurut kita depe ending lebih ke horor, memang horor. Maksudnya itu ini Doctor Strange Multiverse of Madness ini berhasil menutup Out of the box, dang, menutup plot cerita yang dibangun dari Endgame. Karena multiverse, kita agak ralat dari yang Axel bilang tadi, multiverse kote ternyata dia pertama disinggung itu dari Endgame karena dorang kan time travel pertama di situ. Iya, iya. Baru konsep multiverse itu pertama ada di situ. Meskipun baru hints dan baru depe clue-clue. Jadi Doctor Strange ini di film yang terbaru ini menurut kita cukup berhasil menutup plot itu sih. Plot multiverse ini. Meskipun di post credit scene ada sesuatu yang terjadi dan bisa membuka jalan ke plot yang lain lagi yang ke depannya ya torang tinggal tunggu aja ke depannya. Itu kenapa? Maksudnya itu kan sama dengan tu yang dia lawan mata tiga terakhir itu toh. Yang dia jaga buku itu toh, kitab itu toh. Kitab iblis itu toh. Itu kiapa? Maksudnya kiapa musti mata tiga, Dajjal apa? Kayaknya dia terlalu menyerap kekuatan Darkhold. Oh iya, karena dia kan juga begitu kan, yang itu kan. Makanya dia bisa jadi. Jadi tu ada sisa-sisa apa sih bisa dibilang energi sihir Darkhold itu yang masuk ke dalam depe tubuh sampai akhirnya keluar depe mata ketiga. Mata Dajjal itu. Iya, mata Dajjal itu. Itu sih. Oh, akhirnya nanti dia jadi jahat, dia jadi jago sekali dang, maksudnya sama deng itu kalau orang jadi jahat, entah kenapa jadi jago sekali dorang. Tuh jago sekali. Kalau kan nya ada filter kayak moral, oh kita ini harus begini. Itu pembatasan kalau nggak jadi jahat kan. Kiapa nga pe suara pelan sekali. Itu kayak rupa kita bahas, pernah sempat ada meme, bukan meme sih, kayak lebih ke konten Dorang bahas, "They make you the hero because you would be unstoppable if you were the villain." Dong biking ngana jadi superhero karena kalau ngana yang jahat, ngana nda akan bisa dihentikan. Iya, toh. Kong depe karakter itu Wanda dang. Nah, sekarang Wanda jadi penjahat. Nah, mampus. Maksudnya jadi kenyataan justru dang. Dan terbukti unstoppable dia ketika jadi villain tuh. Iya. Yang bisa se kalah pa Wanda adalah depe diri sendiri, depe emosi, depe memori, depe Kalau Wanda mo bage terus, memang mati le biar Doctor Strange itu samua ilang memang. Nah, gila kuat sekali dia nih. Makanya itu sih. Sampai terakhir kan dia kalah mati karena bunuh depe diri sendiri, toh, bukan orang yang bunuh juga. Nah, itu juga depe ending itu. Menurut ngoni dia mati atau nda? Menurut kita nda. Wanda nda akan mati secepat itu sih. Segampang itu. Iya, iya, maksudnya dengan depe kekuatan yang sejago itu kong mati cuma karena tertindis batu juga. Itu sih, makanya. Ya, itu terlalu mudah sekali. Terlalu, iya. Begitu dang. Terlalu mudah sekali. Masa kok cuma reruntuhan kok bisa bunuh pa dia kan? Lucu. Oke, jadi itu sudah? Ada tambahan lagi? Itu saja dari saya. Apa, Kesel? Sudah. Kalau kita mau, ini lebih ke pelajaran ke diri masing-masing sih, ke kita pe diri, bukan diri masing-masing, tapi diri orang bahwa Ada ya depe moral itu, eh. Bukan, ini lebih ke begini. Jangan terlalu berekspektasi. Ah, iyo. Oh, jadi iya, kita itu cukup hype dengan Multiverse of Madness, tapi ekspektasi ini plum. Sekarang tapi ekspektasi kita mesti ambe, kita buang ke tempat sampah tapi ekspektasi. Jadi ikuti aja. Karena kita so terlalu sering bauni-bauni teori, bauni-bauni rumor-rumor tuh, ada yang bilang apa Iron Man mau muncul kata, Tom Cruise pe, Tom Cruise jadi Iron Man, Deadpool kata mau muncul kata. Iya, iya. Nah, tuh kalau Deadpool kita cukup berekspektasi tinggi di multiverse ini karena begini dang. Deadpool kan depe rumor mau bilang dia mau masuk di MCU tuh. Nah, tarasa ini momen yang pas for Deadpool muncul, Nah, biar cuma cameo. Iya, iya, iya. Karena kenapa? Karena Deadpool 2, nggak boleh Deadpool 2 nda? Yang mana itu? Yang dia mati kata. Bukan depe cewek yang mati. Iya, iya, iya. Oh, iya, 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 iya. Nah, di Deadpool 2 itu dia kan pertama sih awalnya dia itu kan tadi cerita dia mundur timeline tuh. Dari yang dia Pake itu sama pe Allah tuh. Depe cewek mati, dia bale, dia selamatkan depe cewek tuh. Oke. Terus tiba-tiba kiapa dia so muncul di Wolverine pe film? Itu kan so beda, so beda timeline. Iya. Itu oke, let's say, oh, bukan beda timeline. Itu masih satu timeline. Dorang kan masih satu, dorang masih bisa debat gitu dan dorang masih satu universe, masih satu X-Men. Oke. Kok kiapa dia so di DC pe Green Lantern gitu tuh? Ada tuh dia ada bunuh Green Lantern. Iya, iya, ada Green Lantern yang terakhir itu. Jadi dang ibaratnya atau itu cuma for jokes saja mungkin. Jokes. Let's say itu jokes dang. Kalau jokes kita melihatnya kalau itu ternyata cuma jokes. Sayang sekali dang. Bagusnya itu benar-benar terjadi. Jadi Deadpool itu pindah-pindah universe. Toh? Nah, kalau ternyata dong pe maksud dari Marvel adalah ibaratnya begini dang. Jadi bayangkan ternyata Marvel sudah mengkonsep multiverse ini dari zaman film Deadpool. Jadi bukan cuma dari zaman film Endgame, Oh. Tapi dari zaman film Deadpool dong so pikirin multiverse. Kong tiba-tiba dia cerita akan begini. Kong tiba-tiba Deadpool muncul di multiverse kan sangat, ih, sadis sekali ini Marvel lah, cuma ya itu no ekspektasi saya dibuang ke tempat sampah. Jadi mulai sekarang yang ikuti aja apa yang Marvel bikin. Jangan terlalu berekspektasi tinggi rupa Edo bilang lah, itulah kita pe gambaran. Jadi terima kasih yang sudah bauni tentang apa yang torang bahas, Doctor Strange dan lain sebagainya. Mungkin ngoni juga ada yang punya teori yang lain. Mungkin ngoni punya teori yang lain tentang ini atau ada yang ngoni mau bahas. Pandangan yang lain, torang kan agak lebih membahas ke opini masing-masing. Tuh, mungkin ngoni boleh komen, walaupun ta tau nya terlalu banyak yang bauni, ada yang mau komen, paling yang komen Deko, Ido, Andre, paling yang komen tapi video. Tapi ya kalau kemungkinan kelak ngoni ada yang bawa di luar pa torang, musuh ada opini-opini tersendiri, boleh komen. Karena torang sini nya berteori tadi agak sedikit. Torang lebih banyak ke opini tuh. Opini, opini, lebih ke opini. Oke, mungkin itu saja dari torang tiga. Dan tunggu segmen yang lain yang akan torang bahas. Dan jangan lupa guys, yang paling penting like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Bye.